News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Toi aziya acá gorí de 3 tarík félake, 1 mac 2025. Aziya añí noiya bosóror cúru loiyóre ziyán niki añárar Rohingyar bomuji Hafez Ataullah sáb asé, Rohingyar lidar, íbar aziya añí fúl diyum. Kiyólla diyum de hoilé, añí onoráre yían hoói. Eçé kissú maincé añárar Rohingyar bútore dhoilla bodhoilla hotábattára ókkol hoó. Hoóde háyat tákile maroya nái. Zodi háyat furailé honikka dóri aní faribó. Azarailé dó dóri dóri fizara bútottu ene dóri loi zaibo. Te tolla aziya añí Rohingya koumor muúntu ziyán niki 1 taríkor mazé ziyán niki añárar amire muhtorom Hafez Ataullah sáb Rohingyar bomu, íbaye bout kucíc goríyore, bout mehénnot gorí, onorá furan halor foóila cúrur bidiyó ókkol deikkó. Hondilla hálotottú hondilla hálotot aiccé hoódde yían, tóile añára Rohingya koumottún beggúnottún ibirit ásil gorón sar. Aijja yíanolla bóli añár ibirit ásil óiye dé tolla Allaye añára Rohingya koumolla ká endilla uggúa ziníc, bitamin C. Eén uggúa ziníc keén añára Rohingya koumolla Allaye foóñsaiye, yiánor kúciye añí aziya añárar Hafez Ataullah sábore añí fúlor mala diyum, fúlor sóra diyum. Tui kiyólla? Hontún hondilla óiye dé. Ar hondilla óiyoré, hondilla feláin loiyoré. Uggúa dafaiye, ar uggúare cúru goijjé. Hondilla feláin loiyoré. Aziya fottí uggúa Mogor mukót óigiyoi, ar fottí uggúa Bormar midiya ókkolor mukót óigiyoi. ARSA maredde, maredde. Toi añí bái endóre yá hotá gán hoiyúm de. Añí fúlor yá hotá gín fúniyum, hontarálla dua goijjé. Ar eçe moidanor mazé cóhid ódde íinoré, íin ítaralla hondilla gorí dua gorédde. Yíanoré saiyúm, ze tarár háyat fura, tará cóhid ói zargói. Tóile Allaye endilla goríyoré raái fare, tottaza goríyoré. Añí deri nogoríyoré onorár muúntu agottú añárar amir sábe mohor iín fúni felaiyó onorá, tarfore aziya abbar fúniba. Onorá aziya abbar fúni nofaribá né? Fariyum, incállah. Tóile e hotá iín fúniyoré añára kessú ehsas goríyum. Hontú hondilla óiyoré aiccé dé. Acá gorí de onorá fottí ekzone añára beggúne fúni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja 1 January 2025 or mazé añí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Hon hotálla buli hoilé, añár fura Rohingya koume zano, onorár fuain Arkanor zominor mazé, Arkanor murar mazé hondilla hoctó tuliyóre, Mog bagi loiyóre, zalem terrorist e loiyóre, hondilla gorí lorai gorédde yían onorá zano. Hon sokto cítor mazé Murar mazé zafaibolla honó kiccú nái de halotor mazé soboror sáñte hondilla hoctó gorédde, ya'lamullahu azza wa jal, Allah bade honikka no zane. Ar zetará dehér ítara hoi fare. Ótolla bóliyoré añár fura Ruáingga koumoré hoóir, onora hámica duar mazé yad raikkó añáráre. Añára ziyán niki Allar de fura koum loiyóre ziyán wada asé, yiánottú honódin añára fissá no zaiyum. Hár halotor mazé biiznillah azza wa jal añára ziyán niki Ruáingga koumor hók Arkanor zomin asé, yián hár halotor mazé Allah subhanahu wa taalar toufik loiyóre hásil goríyum. Ar Arkanor zominor mazé Ruáinggar koum loi, Ruáinggar hók loiyóre Ruáinggar incállah abad goríyum. Yá bade aññí añár soljar ziín niki, añár komando soljar ókkol, añár fidai soljar ókkol, añár fidai mujahid ókkol, aññí onorá loiyóre mukáteb, tuáñra zindala goríyoré, hoctó goríyoré, zedún duk tulíyoré, Arkanor zominor mazé dhothi asó Ruáingga koumor hókolla bóliyoré, añár tamám mujahid sáñti ókkolóre aññí salam pec gorír. Aññí tuáñrattú yián acá rakír de, zindala niki yá tuáñra sokto mukabela gorór Mog bagi loiyóre. Aró muúmikka soktottú sokto mukabela goríyoré, incáallah, ar e zalem Mog ínoré incáallah fúrai félaiba bóliyoré. Zetará niki jhút hoi, misá hoiyóre Arkanor dabedar boner. Ótolla bóliyoré aññí tuáñrattú, tuáñrar cúkuriya ada gorír. Ar tuáñrattú acá yó rakír muúmikka incáallah kuwotor sáñte muúmikka bori zaiba de, hár halotor mazé mari zaiba de, e Mog bagi ínoré inti fúraiba de incáallah. Aró aññí ziín niki añár mujahid ókkol cóhid ór, taráre salam pec gorír, ar tarár ahle aiyal, bou fuaindóre yó aññí soborolla Allah subhanahu wa taalattú dua gorír. Allah subhanahu wa taala onoráre sobore jamil ata gorók. Ar ínor bodolar mazé Allah subhanahu wa taala duniyar mazé yó Allah taala onoráre sobor ata gorók, ar ahérator mazé jannatul firdausul ala nosib gorók. E hotá loiyóre añár hotá fúrair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Háiyate zodi raikké de zodi óile, Arkanor zominor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr mujahid zedún asé, sóñço ók, dhoóñr ók, edún beggúnoré, zon zonoré, uggúa, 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 uggúa fulor mala añár torfóttu dibolla erada asé. Kiyólla, añára Rohingya koumoré mara cíkai mujahid banaiyé de tolla, ar mujahid boinné de tolla. Tóile yar baade zai báiyain, añárar zedún niki báiyain, Rohingya báiyain, nojuwan ókkol, aziya endilla ettefakor rosi dóriyoré Bangladecór bukororé fummikká saái roiyó. Ettefakor rosi dóri baade onorá ziíne niki Bangladecór ékultu fummikká saái roiyó, Allaye onoráre hédayot no de fálla, hédayot dile onorá zodi Arkanor zobinot aiyóre endilla Rohingya mozulumolla ar mozulumor maa bóinaindor sukór faní ziín giyé íinoré abar bodola loibolla onorá yó zodi mujahidor fúañti sáat di moidanor mazé larái goródde zodi óile, ei Mog kafer loiyóre onorálla yó fottí zon zonolla zedún niki Arkanor moidanor mazé larái goríbou, fottí zon zonolla fulor mala asé. Aziya añáre gom hoibólla no, dhoóñr manúic hoibólla yó no. Ekkán arzu asé dé, tomonna asé dé. Eçe aññí onoráre mesal di, uggúa gorib manúic Saudi Arobor mazé hós goríbar thaimot hós goittó zai no farer. Hós goittó zai no farer. Íbaye hoódde, "Ó Allah, añáre zodi toufik diti, aññí Allar gór fak zagar mazé zaiyóre aññí hós goittám boi." En hoiyóre íbaye dhoóñr gorí niyác féla. Tóile aññí dhoóñr gorí niyác félaiyí dé ekkán hamolla. Ós goittó loi zaibar agottú óileyo, agottún añáre Arkanor zobinor zedún niki mujahed asé, añáre zeddúr toufik diyé eddúr loiyóre, fottí zon zonoré fulor mala dibálla añáre Allaye toufik douk, ar añár acáre Allaye furaiyó barábou. Te yíanolla bóli aññí aziya social mediar mazé yíantu hoddin fán aññí ekkána gorí bicí bezi accílam. Ódode añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr Rohingya koumor militarylla bóli hemayotor mazé bezi accílam yíanolla bóli. Allaye añáre úde mujahedor gulami goríyoré añár moot gorouk. Ar honikor gulami no, age Allar gulami gorábou, yar baade mujahedor gulami goríyoré añáre moot gorouk. Kiyólla? Hoóidde yían ekkán ibirot hásil óibolla bóli. Zedún niki Rohingya koumor opposite báiyain ókkol asó, onorá hoité gollot gorí félaiba, gollot gorí baade abbar fisóttu aiyóre zodi bafi sinti saiyóre zodi honó ekkán bála ekkán boiyannama diyóre, abbar zodi manúic, manúic bóli hoiyóre zodi aiyóre zodi óile, manúic íbattú halada kuáñ noza, bálagan muúntu aileyó. Onorá zettók bála hotá hoibá hoó, onorár uáñ nobuzé. Kiyá? Ek kumotot haladak banai félaiye de tolla. Acá gorídde báiyain de, zodi nofaró de zodi óile, ebbe nize mari boi táiba, toóu onorá haladak ófan, Rohingya koumor kolobor mazé haladak ófan, endilla gorí honókkán abas nodiba. Onoráre ekkán zinícolla añáttun request goitté mone hoór, mocuwara hísabe. Tóile onorá zodi faille, e ziníccanottú zodi basi táko de zodi óile, e dórono mazé hále zodi táko de zodi óile, onorálla yó ódode Allaye bála hóbor yían táibo. Te acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beci beci cukuriya. Aró muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.